Oi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masha Allah, jazakallahu taala khairan kasira. Masha Allah, 9 Oktoboror Buddhoromor báiyain ókkolor hoó zar, Allah dile Abu Ismail báiyor maarfote dua faite añárar morar fara diyé de faikor bútore yá eggúa ni diya, yar osíntu eggúa. Masha Allah, alhamdulillah, Alom bái, Alome de asé beci mehénnot gorí, faik gaijjé, faikore taros gorai diyé, faikottu faní faros de, toózeya, maiyafuaindór loi addeya. Masha Allah, alhamdulillah, beci cúkuriya, beci cúkuriya de. Masha Allah. Onorár beca beci yadgari añára rakíyore, fañs wokto nomaz, sótme Kuran, telawotor mazé, maiyafuain, morotfuain, beggúne faní dói. Aijja hásil gorédde, añára onorálla dua goré. Alhamdulillah, ya zaga biyanor mazé dua faiyí diya. Beci cúndor faní. Alhamdulillah, maincé hár, randa bara gorér. Allah dile híinor rizik, Allar torfóttu táikte banoiye. Allah dile onorá beca beci cúkuriya. Mani onorá zedún gurúfor mazé báiyain ókkol asó, ar zetará modot sodot goijjé, tarálla Allar hañsé añára fañs wokto nomazot, hótme Kuranot, telawotor mazé dua gorí. Ar Alomoré ze zimmagan diyó, zimma yiánoré te beca beci mehénnot gorí fura goijjé de yián failam. Toi yiánor mazé aziya manúic beci ebar hotá accíl de alok dolok dua diyé de, binna rati manúic bori accíl. Giyé goi, añár nam Male Abul Hosen. Añáre mani Abu Ismail beca beci sine, aiyá uggwá añár cagiri tuwa de. Alhamdulillah, onorá diyé de cúkuriya, añáráre ada goríbar honó cókti nái. Onorá dan di bade Allaye dua gorón de asé, añárar ham fura gorón no nini Allar ham. Allar hañsé añára dua gorí. Muúmikká aró sairgúa faikor beca beci zorurot faidda golla. Yián de fari zaga, mora zaga, añárattú faní de beci tonkis. Te ar sairgúa faik diba buli acá gorí. Alhamdulillah, Allah taala yiánor bodola onorár kamanir mazé, fifarir mazé, hayator mazé, sehetor mazé Allah taala borkot dók. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ya, ya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jazakallahu taala khairan kasira. 9 Oktoboror gurúfor báiyain beggúnore hoó zar. Abu Ismail báiye de hamman alemorata Bormar, masha Allah, boci de Appaingor, Mokkadama sabbi tongho, añára Ruáingga hotár mazé Kezinga farar Mora fara hoó. Yiánor mazé Abu Ismail báiye ze dua faik fara yiánor mazé diyé, faik dunuware alome, masha Allah, it loi, cement loi, cíl loi, balu loi, kúb cúndor gorí fakka gorí gañriyóre diyé de, faní foredde soóya, maiyafuainde loadde soó. Alhamdulillah, iín loiyóre insáne faida hásil gorér. Iínor sóab fona añára de faindun de no, añárar hamódde dua gorón. Doiyóil de Allah. Ó bazi ókkol, tuáñrar beci cúkuriya, cúkuriya, alhamdulillah, lak lak cúkuriya. Allah taala onoráre gari gúrar muckilattú, osinna osinna biyaramottú, dóra forar musibottú Allah basai. Masha Allah, onorá hamor mazé, sóudagorir mazé, sifarir mazé, bebsar mazé, Allah taala rait cóguni, din cóguni borkot dók, cókti dók. Yá zen diyo muúmikká dewalla buli kiyal goriba buli acá gori. Ar sair konalla sairgúa faik lager, muúmikká zaiyóre de sairgúa yó. Masha Allah, di zaiba buli añára fura ummid. Insha Allah, Abu Ismail báiye ziyán gorí zar, yián masha Allah beci fakka ham gorédde. Onorá sodka hairator babote beca beci bála ham gorí zar de, onorá soóya. Faní ókkol loi loiyóre maincé faida hásil gorédde soó. Ar masha Allah, yiánoré yad rakí, ó bái, yián yad raikkó buli re, mane añára beca beci duk fai, faní añdile beci tonkis ór. Iín fari zaga, mora zaga, zetun zat zetun. Ekka yad raikkó, kéyal raikkó, guli no felaiyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah onarár kuddiyánor háyat barók. Onarár hamani mazé Allah borkot douk. Zedún gurufór báiyain ókkol asó, beggún añárar torfóttu házar házar salam, házar házar dua. Alhamdulillah, jazakallahu taala. Alhamdulillah, wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.